Mga suki man naton sa bilog nga Dumangas sa may Block 35 sa may Bagay Housing. Aramada si Franklin Jojo Sambilya Jr. No? Kagaramada si Mary Grace de Gracia de Loso. Kag naga-hook up man ang audio naton sa Ilada nga mini sound. Salamat din sa pag-support sa amon nga Facebook Live. Okay, siguro magbalik naman kita kay kagrupong Itzel Lucio parang kay layo pangilang pulian, no? So katapos ng pagambaho ng problema ay di pagpadalman. So para kita sa mga nagka-problema, kaya daw puro problema sa buong atong istorya. Tanda nato nga tanang problema may solusyon. So tunduan ka mo ni Itzel Lucio kung paano solbaron ang mga problema. Palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Kung ikaw ba'y sa hanon, maluya kag masinulukon, pagkagitara kag kuskusun, makanta kabisan ni bago. At kung ikaw ang ginahilabtan, sang chismosa nga mga kontrabida, pasalamat inalangit sila, kaysa drama ikaw ang bida. O ako nga mga agian, problema hindi pagpadalman, kasi kamo ang magbuan. Oh, magpukay Ginoong Kristo, kabuhat talang ang insakto, ihugid ang pag-asenso nyo. Kung ikaw ang napaslawan, sa tugma ikaw ang binanggaan, magulat ka lang akong habiyan, ang swerte sa aton maabot lang, hindi mapulas ang paglaom, swerte ara sa kaugalingon, pupusan nato ng solusyon, sa problema kang mayong handong. Oh, ako nga mga abiyan, problema hindi pagpadalman, basi kamo ang magbuan. Oh, matuog kay Ginoong Kristo, nagbuhatan lang ang insakto, ihugid ang pag-asenso nyo. Oh, ako nga mga abiyan, problema hindi pagpadalman, basi kamo ang magbuan. Oh, magpukay Ginoong Kristo, nagbuhatan lang ang insakto, ihugid ang pag-asenso nyo. Madamog na salamat. Short FM. Short FM. Okay, salamat gid kagrupong Itzel Lucio. Okay, sang barangay Palok Sool Dumangas, pero actually taga barangay Akwit Barutak Nuevo Iloilo. Kag may dugo man nga Dumangasanon. Okay, problema ay di pagpadalman. May mga raya mga tao nga medyo mabinatyagon no sa mga problema kung kaysa nagakadalman sila no. Tanan naton once again ginarimind naton sa inyo permi nga mga problema may mga solusyon. Basta gani problema may solusyon na siya. So pagitaw ng sabat sa mga solusyon, okay?